Tiab no lawv puas yog hu tias tiab ntaub txaij no ne? Rov qab los rau dej zov plaub hau rau nej saib dua, zaum no no ces tsis liab qab rau nej saib lawm na. Uas yog kuj yuav hnav daim tiab ntawm no rau dej rau nej saib os, tshwj xeeb tshaj plaws yog los zawv plaub hau yom. Niaj hnub nim no tuaj zawv tshuaj zov plaub hau dab tsi xwb os. Yog hais tias zawv ntau ntau hom tsis nyiam li no ces qhib siab los siv tshuaj zov plaub hau Mos Yaj kom koj laib tsob plaub hau zoo zoo nkauj zoo ib yam li Mos Yaj tsob ntawm no na. Thaum koj pom li no koj puas xav kom tsob no yog koj tsob? Lawv tsob plaub hau no ces yog kuv txoj kev npau suav li lawm, niaj hnub no ces kuv tau kiag tsob plaub hau ci ci thiab zoo zoo nkauj ntawm no lawm na. Tam sim no tim no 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 lawm ces ob hmo peb hmo mam li zawv plaub hau ib zaug lawm xwb na. Txhua txhua zaus thaum kuv da dej ces kuv yuav tsum tau ntsis kuv cov plaub hau zoo li ntawm no yom. Ntsis li no koj cov plaub hau thiaj tsis ua laj vaub thiab koj cov plaub hau thiaj yiag thiaj ntxheev na. Yog hais tias koj nquag ntsis yuav ua rau koj cov plaub hau nws ntev sai heev li os. Kuv cov tshuaj zov plaub hau no ces tseem tseem tshuaj zov plaub hau qhiav li na. Nws tseem muaj cov qhiav ua lub daws nyob rau hauv thiab os. Nws yuav pab kom koj cov plaub hau tsis txhob hle thiab tuaj sai ntev sai. Txiv neej poj niam los yeej siv ntau tag nrho li na. Ua ua npuas tshaj plaws li os. Yog hais tias tej hmo twg kuv muab qhaj tau ntev dhau lawm no ces kuv kuj yuav zawv ob zaug ob zaug yom. Tiam sis yog hais tias ib hmos kem ib hmos xwb no ces kuv zawv ib zaug xwb os. Lub tshuaj zov plaub hau no nws zawv tau plaub hau huv kawg nkaus li, es zoo tshaj yog hais tias koj nyob tsev xwb ces koj tsis tas yuav zawv txhua txhua hmo li na. Kuv tsis paub tias yog cas thiab tab sis kuv twb thaij video los tshuab plaub hau thiab los siv lub xev laj yom tab sis ua cas tsis pom kuv qhov video ntawm na, ces pom kiag qhov tam sim no lawm xwb os. Es kuv xav thov kom nej ho siv lub xev laj no pleev nrog lub tshuaj zov plaub hau pais koj cov plaub hau thiaj li tsis muaj qhov qhuav qhuav thawj paj thiab tu, thiab koj cov plaub hau thiaj li muaj qhov muaj zog thiab nws pham pham muaj nab nav tuaj na. Qhov uas ci ci zoo zoo nkauj ntawm no no ces yog kuv siv lub xev laj mus plaub hau ntev thiab muaj nab nav thiab hnyav tshaj plaws li ntawd. Yog koj tsis xav laib tsob plaub hau zoo li no los ntshe tab sis yog koj xav laib no ces ua siab ntev siv shampoo Mos Yaj mus ua ke os. Qab los da dej zawv plaub hau rau nej saib dua. Daim tiab no lawv puas yog hu tias tiab ntaub txaij no ne? Rov qab los da dej zawv plaub hau rau nej saib dua, zaum no no ces tsis liab qab rau nej saib lawm na. Uas yog kuj yuav hnav daim tiab ntawm no da dej rau nej saib os, tshwj xeeb tshaj plaws yog los zawv plaub hau yom. Niaj hnub nim no tuaj zawv tshuaj zov plaub hau dab tsi xwb os. Yog hais tias zawv ntau ntau hom tsis nyiam li no ces qhib siab los siv tshuaj zov plaub hau Mos Yaj kom koj laib tsob plaub hau zoo zoo nkauj zoo ib yam li Mos Yaj tsob ntawm no na. Thaum koj pom li no koj puas xav kom tsob no yog koj tsob? Lawv tsob plaub hau no ces yog kuv txoj kev npau suav li lawm, niaj hnub no ces kuv tau kiag tsob plaub hau ci ci thiab zoo zoo nkauj ntawm no lawm na. Tam sim no tim no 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 lawm ces ob hmo peb hmo mam li zawv plaub hau ib zaug lawm xwb na. Txhua txhua zaus thaum kuv da dej ces kuv yuav tsum tau ntsis kuv cov plaub hau zoo li ntawm no yom. Ntsis li no koj cov plaub hau thiaj tsis ua laj vaub thiab koj cov plaub hau thiaj yiag thiaj ntxheev na. Yog hais tias koj nquag ntsis yuav ua rau koj cov plaub hau nws ntev sai heev li os. Kuv lub tshuaj zov plaub hau no ces tseem tseem tshuaj zov plaub hau qhiav li na. Nws tseem muaj cov qhiav ua lub daws nyob rau hauv thiab os. Nws yuav pab kom koj cov plaub hau tsis txhob hle thiab tuaj sai ntev sai. Txiv neej poj niam los yeej siv tau tag nrho li na. Ua ua npuas tshaj plaws li os. Yog hais tias tej hmo twg kuv muab qhaj tau ntev dhau lawm no ces kuv kuj yuav zawv ob zaug ob zaug yom. Tiam sis yog hais tias ib hmos kem ib hmos xwb no ces kuv zawv ib zaug xwb os. Lub tshuaj zov plaub hau no nws zawv tau plaub hau huv kawg nkaus li, es zoo tshaj yog hais tias koj nyob tsev xwb ces koj tsis tas yuav zawv txhua txhua hmo li na. Kuv tsis paub tias yog cas thiab tab sis kuv twb thaij video los tshuab plaub hau thiab los siv lub xev laj yom tab sis ua cas tsis pom kuv qhov video ntawm na, ces pom kiag qhov tam sim no lawm xwb os. Es kuv xav thov kom nej ho siv lub xev laj no pleev nrog lub tshuaj zov plaub hau, koj cov plaub hau thiaj li tsis muaj qhov qhuav qhuav thawj paj thiab tu, thiab koj cov plaub hau thiaj li muaj qhov muaj zog thiab nws pham pham muaj nab nav tuaj na. Qhov uas ci ci zoo zoo nkauj ntawm no no ces yog kuv siv lub xev laj mus rau xwb os. Plaub hau ntev thiab muaj nab nav thiab hnyav tshaj plaws li na. Yog koj tsis xav laib tsob plaub hau zoo li no los ntshe tab sis yog koj xav laib no ces ua siab ntev siv shampoo Mos Yaj mus ua ke os. Daim tiab no lawv puas yog hu tias tiab ntaub txaij no ne? Rov qab los da dej zawv plaub hau rau nej saib dua, zaum no no ces tsis liab qab rau nej saib lawm na. Uas yog kuj yuav hnav daim tiab ntawm no da dej rau nej saib os, tshwj xeeb tshaj plaws yog los zawv plaub hau yom. Niaj hnub nim no koj zawv tshuaj zov plaub hau dab tsi xwb os? Yog hais tias zawv ntau ntau hom tsis nyiam li no ces qhib siab los siv tshuaj zov plaub hau Mos Yaj kom koj laib tsob plaub hau zoo zoo nkauj zoo ib yam li Mos Yaj tsob no na. Thaum koj pom li no koj puas xav kom tsob no yog koj tsob? Hnub no ces kuv tau kiag tsob plaub hau ci ci thiab zoo zoo nkauj ntawm no lawm na. Tam sim no tim no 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 lawm ces ob hmo peb hmo mam li zawv plaub hau ib zaug lawm xwb na. Txhua txhua zaus thaum kuv da dej ces kuv yuav tsum tau ntsis kuv cov plaub hau zoo li ntawm no yom. Ntsis li no koj cov plaub hau thiaj tsis ua laj vaub thiab koj cov plaub hau thiaj yiag thiaj ntxheev na. Yog hais tias koj mus npog ntsis yuav rau koj cov